Паян республика Пуҫлӑхӗ правительство членӗсемпе ирттерекен ларура чи лайӑх ӗҫлекен предприятисене палӑртрӗ. Экономика министрӗ Алексей Табаков 2012 ҫулхи экономика ӑмӑртӑвӗн пӗтӗмлетӗвӗсемпе паллаштарчӗ. Пурӗ тупӑшӑва 52 предприяти хутшӑннӑ. Вӗсене миҫе ҫын ӗҫленине кура пилӗк ушкӑна пайласа хакланӑ. Ҫапла майпа Шупашкарти электроаппаратура завочӗ, Экронаукӑпа производство предприятийӗ, Ҫеҫпӗл, Чувашторгтехника, Кооператор пӗрлешӳсем ҫӗнтернӗ. Михаил Игнатьев ҫакӑн йышши конкурссем питӗ кирлине, тупӑшу ӗҫ пахалӑхне ӳстерме пулӑшнине палӑртрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене пурин умӗнче чыслама, ӗҫ коллективӗсене тав тума хушрӗ. Ларура ҫавӑн пекех ӗҫсӗрлӗх ыйтӑвне те хускатрӗҫ. Предприяти организацийӗсенче вакансисем ӗҫсӗррисенчен виҫӗ хут ытларах. Михаил Игнатьев миҫе ҫын республика тулашне тухса ҫӳренине, ӗҫсӗррисем мӗншӗн урӑх професси илсе вырнаҫма тӑрӑшманнине тӗпчеме хушрӗ. Ҫавӑн пекех ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме субсидилекенсен докуменчӗсене ҫирӗпрех тӗрӗслемеллине палӑртрӗ.